wabarakatuhu. Añí Kaimarottú hoóidde, aijja 22 tarík, 9 mac, 2022. Tóile añí ekkán onorár hañsé bisar sai. Héd mazi Rahmatullah mazi hoó. Tóile dine tóile fulic, dine tóile fulic loiyóre solafira goré, raitte óile hodún gunda fanda loi añáráre beci zai zulum goré. Añára fuain loi zamai loi górot gúm zai no farir. Tasára añára baár kúle de aijja bazarot zai sázarot zai añáráre duwa gom mas anile, gom mas anile de bazarot fotóttu sulai hári loi félai. Añára beci zulum, zulum gorér, añára mozlum Rohingya zati. Añára beci zulum gorér, zulum goijjé, añára zulum hái aiccí, ar bordac gorí no farir, añára zulum gorér de iín. Toi Moli Rofik Bhuiya, Shahabuddin, e sairgúa manúic beci añáráre, Rahmatullah héd mazi beci zulum gorér añáráre ebong gorí zariyó. Añára zamai fuain loi górot suk bóri gúm zai no farir, fet bóri bát hái no farir. Ar APBn fulice, fulice thiañ hái, honó ekkán bisar dile fulicor hañsé APBn fulice thiañ hái, sári di féle añára honó bisar no fai. Añára Bangladecor Ma Hasinar torfóttu añára e bisar gán onorár ttu sai. Assalamu alaikum warahmatullah. Zoldi zoldi hobo, mani e bisar gán mani añára zoldi gorí dene yián acá gorí. Onora zodi yián bisar gán gorí dóu, añára cúkuriya goijjum onora. Añára acá gorí. Assalamu alaikum.